Nè mô tà sạc kè vẹt tàu, a rẹt hạt tàu, sàm bà sàm bột thà sạc. Nè mô tà sạc kè vẹt tàu, a rẹt hạt tàu, sàm bà sàm bột thà sạc. Nè mô tà sạc kè vẹt tàu, a rẹt hạt tàu, sàm bà sàm bột thà sạc. Nè mặt thô rạt tà nạt tà giác sạc tù, bẹt bằng cung, khuyom bà kạ nam chạc xong, lơ cầm bong công anh chê li, gồm nâng nà mạc sạc kà châm phuôn. ព្រះបញ្ជុំបីនៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតមួយធម្មរតមួយនិងសង្ឃរតមួយដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់គោះក៏ដល់អាដាមប្រសើរស្មើដោយជីវិតសូមមកស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំកណាកុនចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាពិសេសសូមចម្រើនពរចំពោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាទុសប្បុរសស្រីចាប់ដើមទានប្រធានអ្នកដើមបន្ទាល់ដល់លោកនីវលីឱកាសល្ងីថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីន
ដែលលោកបានអនិច្ចកម្មពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខមុកទៅប្រົບនឹងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបន់គម្រប់ខួប 3 ឆ្នាំគឺដើម្បីឧទ្ទិសដល់កងការមហាកុសលទាំងអស់នេះជូនទៅដល់បបការីជននៃអ្នកម្ដាយតាំងងឹមជាប្រធាន ចាប់ដើមទានប្រធានអ្នកប្រាំបនមានលោកអៀតៈនភរិយាព្រមទាំងបុត្រនឹងចៅលោកអៀកីនិងសភរិយាព្រមទាំងបុត្រនឹងចៅលោកអៀណៃលោកស្រីអៀជូនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រនឹងចៅលោកអៀកុងនភរិយាព្រមទាំងបុត្រនឹងចៅលោកអៀហាវនភរិយាព្រមទាំងបុត្រនឹងចៅចាប់ដើមបនកាលនេះមានចៅទាំងអស់នឹងហើយចឹងមិនក្មេងទេណាកម្មវិធីបុណ្យប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃច័ន្ទទី12ខែមិថុនាឆ្នាំ2017តម្រូវត្រូវនៅថ្ងៃ3រោចរនោចខែជេ ឆ្នាំរកានៅប្រសាទពុទ្ធសករាជ2506ហើយម្ដងអាមិចទេឡើងដឹងយំពត់ធ្លាប់តាមគ្រីអស់ទៅណែយើងទៅជាវាយខែសកលមុនខែខ្មែរអូខអូណែសម្ដេចព្រះសង្ឃគ្រីជួនណាតណែលោកមិនបានបញ្ជាក់ត្រង់ចំណុចហ្នឹងមែនប៉ុន្តែបើសិនជាលោកនៅបញ្ជនច្បាស់ជាលោកថាដូចថ្មចុះណែឲ្យយើងស្រឡាញ់របស់យើងនឹងជាងរបស់គេណែឲ្យដាក់ខែខ្មែរយើងខាងដើមមកចាំខែសកលនៅខាងក្រោយហើយមែនអាម៉ាឃើញកលែងប្រជុំសិក្ខាសាលាអីធំធំថ្នាក់ជ
ើងគេវោហោះពេលខ្លះដាក់អសរគេនៅលើយើងនៅពីក្រោមហ្នឹងយើងមកគេបងចង់ទៅមមយើងទៅគេវិញណាវើទៅណាទៅយើងនោះហើយនេះចឹងដែរខ្ញុំមិនថាម្ចាស់ប៉ុនទេអានេះមកពីអ្នករោងពុំអ្នករោងពុំយើងគាត់ទៅប្រាប់ថ្ងៃខែទេមកពីអ្នករោងពុំគ្នាវោមយល់ប៉ុន្តែយើងម្ចាស់ប៉ុនថ្ងៃក្រោយញាតខ្ញុំដែលមកស្រាប់ហ្នឹងពេលទៅវាយណាយើងប្រាប់គ្នាទៅគ្នាវាយតាមហ្នឹងបឧទាហរណ៍ថាថ្ងៃច័ន្ទ300ខែចេឆ្នាំរកានិបស័កពុទ្ធសករាជ2561ត្រូវនឹងថ្ងៃទី12ខែមិថុនាចឹងមកតើនេះខ្ញុំមិនវាខុសវាអត់មានបុណ្យបាបអីនៅថ្ងៃខែហ្នឹងទេបើគាត់ថាអឺយើងវាយលើកដំកើងរបស់យើងឲ្យខ្ពស់ជាងរបស់គេបន្តិចមាត់យើងយើងថាស្រឡាញ់ណាស់អរិយធម៌វប្បធម៌ប្រពៃណីអសរសាស្ត្រភាសាប៉ុន្តែបើកូនអ្នកផ្សារចេះផងគ្រាន់តែកើតមកដឹងក្តីចេះនិយាយបៃឡាំបញ្ជូនទៅសាលាបរទេសបាត់អត់តន់ចេះនិយាយខ្មែរស្រួលបួលផងចូលសាលាបរទេសបាត់ណាអត់រៀនទេខ្មែរយើងដល់ធំដឹងក្តីរឹងដៃរឹងជើង6ឆ្នាំហើយបានឲ្យចូលរៀនភាសាខ្មែរនៅតំបងបំផុតកូនអ្នកផ្សារបើតែចេះនិយាយតិចតិចបញ្ជូនទៅសាលាបរទេសបាត់ណាហើយមាត់យើងយើងចេះថាស្រឡាញ់បើស្រឡាញ់អរិយធម៌វប្បធម៌ប្រពៃណីអសរសាស្ត្រភាសាស្រឡាញ់ឲ្យម៉េចបើយើងអត់ប្រឹងរៀនយើងអត់ប្រឹងរក្សាយើងអត់ប្រឹងប្រើដោយអ្នកខ្លះថាស្រឡាញ់ទំលៀមទម្លាប់បវេណីអរិយធម៌ប្រពៃណីទំលៀមទម្លាប់ប៉ិនហូលប្រមួនអត់ដែលចេះស្លៀកអូឥឡូវនេះស្លៀកតែកបោយមែនទេណានៅវោហាកបោយទៅទៀតពីមុនចូលចិត្តអាកបោយ2007 2008ណាឥឡូវ2017បោះកបោយចោលទៀតនៅសល់ត្រឹមត្រង់គេនោះតាបង្ហើយអាត្មាមានបង្ហើយផងតាម្ចាស់ប៉ុនអសរធំកលៀនណាហ្នឹងហើយណាវាអស់ទៅទៀតហើយតិចទៀតអស់អាហួសកលៀនហ្នឹងទៀតទៅគាត់ណាក៏ណាអាហ្នឹងបាទអាត្មាធ្លាប់និយាយណាបង្រៀនក្មេងៗហើយធ្លាប់ថាអូកូនណាយើងមកសាលាយើងស្លៀកឯកសន្តានជាសិស្ស
Dương tàu vót, dương sli ai sẵn thàn để xong chỉ nẹ cho vót, dương tàu bị thi ấy dương sli tam đang có mền ham qua ta, ôi ta mà dương tranh đau dương sli à sầm pot hole và muôn tầng o thế bà còn tha ao vô tam bị thi, dương tàu vót dương cua sli ấy dương mau sả lai dương cua sli ấy nà của bay này hôm mai dương bị môn mền trắng ấy sẹp cái sợi quanh thảm ấy. Người ta lục rú chơi thật thà cả na mưa còn co vót say sầm nâu cho và sa còn co vót miền ấy sli phong nè tận nô tận nô đo nô và đa là vía cái thà giống nè cho dương sầm mai nên miền ấy bật chết bật đăng hái lục rú chơi thà tham ta ư hay cho con này trong thơ đôi này hụt chầm lạ đăng đây mình đưa nè trong tao đôi hụt chầm lạ đăng đây mấy nè cái thang co vót say sầm nhiều mưa hụt áp sara khắp vót miền ấy sli phong mày đấy nè ngay ư ngay dương mình nước trong thơ đôi chầm lạ đây mấy nè à, lâu dương thì dây dương dương đi bọn có sò dương đi nè còn phần hai ấp tết thà nè viên miên đầm lầy nè nhôm à đây giờ thoa vật và thoa bọc bình này giờ quay quay để khai dương miên cứ miên protein nam miên đồ dương tê bắn tại khuôn dương tê để dương che tại bằng lịch che tại bằng bạc nè à, lâu nẹt mà tô đục ấy chuột khné ấy bỏ mẹn tần nẹt mà tô đục ấy dương chuột khné cắt vật và thoa bọt tê ai vừa than nực khné bay khné mà chăn em ấy khai ở đâu chuột khné mà đón nè khơi đào mà tam lâu lược tại đây mà kháng lên sa hello mẹ đấy ta bắt miên lược sập đây sập pia ấy chỉ miệt xua đấy con đấy à đấy dương chặt chán đâu lược đây sập pia chuột khné chỉ miệt xua ai bật tha sờ co chặt bị sai chọn màu xám chọn đi bỏ chuột khné lược tại đây mà kháng lên sa hello bỏ à đang đang chịu vật và thoa ấy dương cật mử hãy bật no vánh lên và chót sờ xe so không ai hời má bà rong má rương đang mùi bỏ tam vót à rám chào a tỷ ca đang ở cha cả nặng cam cả cá ở nhà đây ở kịch thứ đặt mong đặt no bắn tệ ập lịch lịch mũi tròn thả sầm nôm po ao kia tờ xe à soi dương đặt cho đừng phân nổ bỏ sầm nôm po cái tàu buộc luôn dương chỉ khmai một cọp nâu đây khmai tàu thì chỉ khmai bỏ miền chôn bò là tê năng nghi một cọp nâu khmai thì chân luôn dương chỉ khmai dương trong trại phê tàu chỉ kỳ nẹt khla ọt chê à soi chân sóc tờ chua kia nẹt chạy chân mà tờ xe quan đăng an ta mạch nè nè ao kỳ tha ai nó buổi chân kia đại nè anh đăng hơi dương bỏ ọt sờ lạnh bỏ dương hay dương tập bờ tôn nẹt nè có hay à phân nô ní mà còn chân em có bắt tàu na đây hay đòi du du tàu được khơi đập bò kế với tàu kia á men dương ấy là nâng chân nó chỉ tập tàng sầm khăn á để nhôm cha mà như vậy hay dương cua nát bắp to kia tàu hay lột xài ăn mà chạm vật trụ chạm tam nè tu được tốt tam của phần online ấy của mình cục con vì bỏ tu được tốt sai ba đập sai tê màu buồn chật lư xong chùa màu kia hà na mướt mà được toàn ngược về đây phở à màu lo lo kia mà đạo tế vô màu thò dương đi mặc hai chùa kia tạm phở mùi rối anh cái chảo cái chạy ta sport xa ta mặt đo màu bị nịt tí hoặc bọn là nó nay cái ôi màu dương với chân á nè nâng chân ta xong màu kia sai cái đạo chạy đạo màu buồn chật lư ở ngay đôi xì tới ăn màu pram à gì ở đây màu pram chiêng tạch hòn mía màu pram chiêng là bị món xì tới ăn sai màu buồn chiêng là chật lư nên là bạn đại ban tự ti cả thân sầm đại cả là hòm so khiến cho ta nị dây rương nâng tóc ban tự si mà đòi mong pram chiêng ở lâu dương nị dây rương thò dương nè nè nên cảm thị bon dương ngày nè cứ vị thị bon cùng rục khuất bảy năm từ đau sầm khăn rồi bon bon tị đa pro say dương thưa bon ngày nè cứ cô đau sầm khăn bon dương nè tại môi cốt bạn đại từ đau miền pì nè paul phải do địa dương chọn ban miền pì bạn đại từ đau sầm khăn chỉ cô chỉ chấm bón tại môi cốt cứ đầm bay bầm mối là ra con ca mà ha cửa sau tầng ở ní một từ chú đo nẹ mà đái tăng nghiêm prom tầng nhiệt từ ca non sang xa rồi quát đại lục ban là lịch cảm từ môi chấm này tiếp đầm bay ban bón ban cửa sau paul nó mà đo dương chỉ con trao pro say nẹ đầu rồi riêng miền chỉ vật nè ai dương nẹ đầu rồi ní cửa trong ban bón ban cửa sau nẹ để sập từ hai cửa quát trong ban bón ban cửa sau trâu từ ti bằng bón ti bằng cửa sau nè cột mà nung dương cột kia tiếng mà nung tiếng sao mình ai nhà nam mui rốt nâu khoác bon bàn tê nhũng bờ khoác bon mình ai bà co prom từ nâng sực đầy sọt tê đại tham à thọp từ bị chạ rươi rươi thả cao ớt mau có cao đầy sao bon rốt nâu ban tăng nâu ban có đầy sao bon miên sực đầy sọt sực thẹn một cô lục nông sông công cầm cù sa có đầy sao bon rốt nâu đòi không miên bà cô là cọ nam mà biệt biên dương có đầy sao bon không miên nẹt nam mà hai kê này dây à cọ mua bà cạch đại dương bắt đầu tục tục ở dương có đầy sao bon nè dương rốt nâu ban bà co prom đây sực đầy ri chìm ra pung pung ở đông ở đông bà sao có đầy sao bon tại vừa mới băng bay tại bon mà mục tì
tay tạc cam trâu rùm xong chỉ môi nâng bạch cho bọn nó cầm. Bờ này dây thả quay ở quay vừa cao đời xa bọn tay mùi mốc hay bạch cho bọn dương ọt prăng có ọt bàn tay. Vừa trâu rùm xong khỉ. Tay bờ dương prăng tay mà kháng có ọt cao. Ở tìa hoa ta nẹ lạc prăng bên prăng cho ngọt mà dì vật nâng. Bờ rô si vinh bờ lâm lao bao nền toán này đòi chạy cả bạp. Bắt nâu ta rôn có sợ chân năng ọt cục. Thế nhé. Nà prăng tay tay khóa ọc bạn đi say cực bọn của sọ. Nà trông trẻ ngay nẹ làm sao prăng đấy quạt mòm mòm đấy bắn đấy thu thì nà đại tao vừa chết đọc đại tao vừa chết thì đi chìm rồi nâng hai bọn của xóa vừa rùm xong chìm môi nó phải dục bạch chìm bọn bắn đập bì nó trọc bạc đi bạc cái này ọt ai khoác môi nà bàn tì nà tèng bọn của xóa nâng cử dương trâu xoay dương trâu sẵn xóm bởi dối bạch chìm bọn đi cử dương trâu prăng dương trâu khâm prăng chi dìm rùn rè ao hạ prăng prăng phong rùm xong cái này tư sẽ gây sốc nâng sẽ gây chìm rồi nâng ai cao cao miên chẳng bởi dương đăng thà dương ban sẽ gây sốc có đời xa bốn nà quay ở quay cứ dương ban mau đời xa bốn chẳng dương trâu prăng sẵn xong bốn thưa bốn ở trơn dương mơ nẹ khoác bốn mau ọt sốc xa bài tì đời xa khoác ổ bạc này xay mơ bẹt xa ma xam bốt bóng bổ bổng bì phì khóc tiêu ở tọt mên rương chả ná phân ma lơ phì khóc tiêu ở tọt mùi nhung phì chà nà phì khóc tiêu ở tọt ngay mối bò để sát bờ kênh xâm bốt xa bò để sát kê bờ kênh xâm bốt xa ná xâm bốt ca xa dịp phó đổi thma mên xâm bốt nhôm nhôm ấy bờ kênh chay vò này dây ở nghe sạp thay chay vò dây sạp bàn bò xâm bốt ca xa dịp phó kênh bọc bạc sạp bò để sát kê bờ kênh chay vò sát mà bà đạt bò sát ná sạch cả nát ở tôn là mây plư play lo ná bò ở đài miên nẹ nam miên tì bò để sát kê cao chất chết lá bờ kênh bị khóc tiêu vật tọt đó ban xâm bốt lo năng máu hay tê và tót nhôm đăng ai một tờ tê và tót này cờ lứ dây đăng là tu ong ấy á nữa sau xua tê trường càng xả mày prea năng ai tam dìa di prea xả ma xâm bốt tam dìa di kẹ xa vẹt để cao chất xe la đau tam và ong năng đau mua bỏ cạch bọc rục chặt đau bỏng bay bạc bụ xong nà bỏng bay krong bỏng bay xong ngay xong gặp hết bỏng bay xong ấy tô ấy đăng ấy อันนั้นอะไรอยู่กันมันทอมมาได้สมัยหนึ่งมีตกเคียบไปตกเคียบอารหันตะเคียบสังกับเพศหนึ่งมวยเตียนบ่มใบสองน่ะโลเฮตตกปาดส่งใบตัดเวอร์เปรอะโลฮัตเปรอะอะไรอย่าบอกกลเปรอะอารหันเอาปุ๊บโปลาวนั่งก็น่ะเพลอันนั้นอะไรกันได้น่ะอ่ะวิจัยมหาหนุ่มจังอาเตเตวตอดนี่สมัยเปรอะ นั่งไงต่อตัวอ่อนแบบกรอบไว้แล้วจองแอ๋เตวตอดในสมัยเปรอะจึงกลางไงมันทอมมาดาติจึงกลางนั้นเบอร์เนี่ยนี่ยัยก็เนี่ยกับไพร์นี่ยัยถ้าจึงกลางนั้นมาไปจึงไว้กับเก่าแบบถ่วงน่ะนั่งดาวต้องไปวิ่งตัวกี่ตัวไอ้คนเอาวงถ่วงแม่มันนุ่งจังว่าซ้อมได้ชั่วโมงจังว่าเต่าน่ะจังบ้านสปอตล้อนั่งมาเปล่ายอมมาเปล่า น่ะดอกกรองไงแต่บ่ขันดอกกรองเจงไปวัดภาษาหนอมขี้นี่ยัยหรือมั้งงอปะให้จับแปรไปเข้าเตวตอนตะบานจีวอนน่ะละอ้อนุละอ้อหัวคลุนน้ำมังคลุนน้ำมือตะอุ่มซ้ำกรองจีวอนน้ำซ้ำอันมือตะอุ่มซ้ำเตวตอนกรองจีวอนน้ำซ้ำตะแปรใส่บดซ้ำตะแปรอันนอนซ้ำตะแปรสมาซ้ำปดซ้ำตะแปรโมกเลียนนั่นอาเตวตอนนี่มากรองโดยจีกับใบบานน่ะกับใบบานไอแปะนั่งอ่ะโดยกับใบบานสบายห้องยอมมาแปะ นั่งอ่ะอ่ะกับใบเป็นเอาดอกพอกให้โดยบานสบายห้องโยมแปะเนี่ยคลาสเกท่าดอลปันนั่งเตวตอดต้องโตจัดคังหนึ่งเกทาจังท่าออยลื้อเนี่ยคลาสท่าลื้อตุกคังหนึ่งเกโตสะจัดเก่าติดว่าน่ะคังหนึ่งเกท่าไอ้เมียนละบ้าละอ้อปันนั่งน่ะโตจีเกท่าไอ้วัวเหมือนซ้ำนั่งละบ้านั่งให้แม่โยมทลับเคยเนี่ยคลาสเมียนละบ้าละอ้อปั้วปันยืมมือแล้วดุ่มเสาซ้ำแม่เนี่ยน่ะเหมือนท่าเกได้ตีหอเนี่ยคลาสเมียนละบ้าละอ้อปั้วมือต้องดุ่มซ้ำคลุน จังเตวตอดยาจีปอนังยาตะเปียบบอดิสัตกิริคนเพียมก่อนหน้าดาวเจงไปวัดกิธาเพียมเราเอ้ยจะไปโคเตวตอดตะบานจีปอนน้ำเมาปีน้ากิธาลุยเกตี้อันซองไซต์ตะลุยเก๋กล่อมดังน่ะย้อนละบ้าละอ้อหัวคลุนยมมาปลาเมื่อตะดูเหมือนซ้อมหนังคลุนซะโดยเจี๊ยกับใบบานสบายห้องยมมาเปีย ดอกกิธาจังดำนังนั่งดังดอลเปรียสมาสัมปดเปรียสมาสัมปดบานสัมได้ปรับปิโคเดตัยดมันนี่ปิโคทั้งหลายบกกลนาแต่เมียนเดรียกี้ติกเกล ตรำไตรจวบนครสันดานเปรียบอกประมาณหักใบด้วยจิตตะอ่ำจอดเมียนมันเมียนใส่จะหนึ่งแต่แม่นครคล้วนบกกลนุมันซ้ำหนึ่งกรองสมปดกาใส่ผอเตมันเนียลไปเข่าแต่งหลายบกกลนามวยได้บานประพฤติปรุงไปจะระยะทอแหลกบังกำจับบังเชี่ยเจ้าหนึ่งเรียกี้ติกอะไรต่างปวงโดยจิตตะทลาน่ะหรือก็โดยจิตตะขมมเดเมียนเอาจีโรน่ะแหลกบังเจ้า เมียนเน่าแต่แม่หนึ่งใส่จะประพฤติบานละอ้อหายน่ะอดทนบานละอ้อหายปอบกโกลนุซ้ำนะหนึ่งกรองสมปดกาใส่พอนะเวอปสิทธิ์คือ
ព្រះលោកថាបកគលណាដែលមាននរាគាតិកិលេសត្រាំត្រែងនៅក្នុងខន្ធសន្តានបោះណាទាំងកិលេសសកម្មក្តីវត្ថុកម្មក្តីនិវរណៈធម៌ទាំងឡាយ 5 កាមិឆន្ទៈព្យាបាទតៈឧទ្ធច្ចៈកុកុច្ចៈវិចិកិច្ឆាលោកធម៌ពេញនៅក្នុងខ្លួនទាំងមានលៀបអត់លៀបមានយកអត់យកសុខសរសើរនិន្ទាបោះមាននៅការប្រកាន់មមអត្តាចំពោះទូខ្លួននៅតែមានឆន្ទៈនរាគៈស្រឡាញ់ពេញចិត្តជាប់ជាពៈនឹងរូបសម្លេងក្លិនរសផលថាពៈធម្មយរមណាកាលបើបកគលនោះមិ
ຈະຕ້ອງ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 ຈະຕ້
ហើយសច្ចៈបរមត្តបរមីឃើញណាបើមិនមានតមៈនឹងសច្ចៈនេះទេបកលនឹងក៏មិនសមគូក្នុងការក្រងសម្ពុតការសាយភ័ក្នេះដែរក្រងស្បង់ជីវរដែលជាសាវៈរបស់តថាគតដែលអ្នកចូលសាងភ្នូបុះជាបព្វជិតក្នុងសាសនាក្រងនឹងគឺបកលនឹងអត់សមក្រងទេព្រះអង្គចង់ថាឲ្យទេវតាថាមិនជាបកលដែលអត់មានតមៈជាបកលដែលមិនមានសច្ចៈជាបកលដែលត្រាំត្រែងនៅកិលេសឯទេវតាដែលណាតអស់កិលេសញោមប៉ាន់កើតបួសតបោជ្រះថ្លាងគេដែរ เทวตาบ้านสำหรับเชียนมวยกันนะมวยกันนะเจ็ดเดตตากาปีตะโบมาโจบัวขนมศาสนาเปรียตะโบงการจัดเจ้าพลาละโหดบ้านสำหรับเชียนอาจห่อหาบ้านเตี้ยเทวตาปันดาละกรอยมาอาศัยใจจินแนนชินนี่น่ะนั่งเวกาอันเต้ากันเลยนั่งเวกาอันเต้าอาเชียนอ๋อนั่งเวบัดบังอ๋อตะวิ่งเทวตาขนมกับปีมวยปองบ้านไปเจ้าทากาปีตะโบงไล่คอมปรังประพฤติแม่ทอนั้งประพฤติพรหมจริยะทอโจเชียนละโหดอาจห่อบ้านไอ้บ้านเตี้ยเทวตา ปนตีผมพอดเต้าเต้าอ๋อในเชียนหนึ่งเว้ยน่าโดยซาเสกได้จะนายเชียนนี่ประกันปอนานดังเรียกเกียร์ติกกันเลยแต่ปูงให้อปะในไซนึงเว้ยมันเต้าบานสำหรับทอจอนพวงพองขนมจีนหนึ่งน่ะไอจ้องผมพอดเต้าเต้าตัวโตไอ้น่าสะกดโดยไอ้ดังไอ้ดังได้จ้าใบเนี่ยแต่ใหญ่ใหญ่มันเนี่ยนั่งอัดดังไอ้บอกงัดชั่งไอ้บรรจุใหญ่ไปสะดาวสะดาวบรรจุไอ้บรรจุชั่วโมงโลกไอ้สกอลหลังอ๋อสกอลหลังอ๋อโลกเตสนาโลกนาก็สกอลได้กลมสู้ปอน่ะ องนาก็สกอลชาติสิเชิดก็สกอลซานสิจีก็สกอลกักกระดาก็สกอลพันวัตถีก็สกอลไอ้คนแพะกระไดก็สกอลสกอลหลังอ้อปันกลมสู้ท่อมาเจ้หนังอ่ะบ้าเจ้าวัตจุแม่นบ้าสระวัตจุเอ็นนะยูยูวัตจุสระมันนู้นไปบาดอ๋อมองผมบุญต้อนวัตจุสระยืนไปบาดตุลพลือแม่เนี่ยบ่กลมตาอ้อทมอ้อนวัดอ่อนลดเลยเย่เนี่ยสมัยบาดไอ้เมียนลือเนี่ยวัตจุสระยืนไปบาดอ๋อน่ะหนังอ่ะจังหวะมึงยัยเต้ ตอนแต่สลับโยเจตตกดะโยในเศร้ามาได้สิการะอ่องในกาสลับทอสลับในโยเจตตกดะหายเมียนไปมังซาสมาสังแกปะเตะเร่ปิจารณาโรคให้หนึ่งพอดอันนั้นบ้านปัญญาบ่ยืงจำรานกาณาปัญญาจำรานสมาติเทกาเมียนกาณาสมาติเทกาเมียนกุศลดอลโปรมกาณากุศลดอลโปรมนี่หายจีน่ะให้วิมาอ่อยพอลมาเว้นจิตศพน่ะศพแต่ปัจจุบันนั่งประโลกขมุกจังปรัง นะปรังสันซอมอปะนิไซโอไม่ยืงมอนิยัยเรื่องเตวตอดในพอตอดที่เราจับนอกแต่เปรอะโลกสัมได้ยังมันเรียนไปโคตรต่างหลายบกกลได้เหมือนแหลบบังเหนือเยกีติกันเลยปิดขนมคันสันดานนะตรำไตรเนื้อเกล็ดนังเป่งขนมคันสันดานนะนั่งเหมือนเมียนใส่จะหนึ่งแต่แม่นี่บกกลนั่งอัดซอมกรองสมบทกาไซยพอตีแต่บางบกกลนามุย นะบ้านเล็กนะเรียกเกียรติกันเลยแต่ปวงโจมมาประพฤติพรหมจริยธรรมน่ะประพฤติพรหมจริยธรรมเมียนน่ะใส่จะหนึ่งแต่แม่บกคนนั่งซ้ำนะหนึ่งกู้ครองสมบทกาไซยพอให้ปองเลือกต่อติดตมเนียลไปโคตรต่างหลายไปโคตรเตวตอดนี่เหมือนแมนน่ะกรองสบังจีวอมันซ้ำแต่จีดนั่งเต้จีดมวยนกกาปิตาทากดโยงโยกับนาเก้าจิตไรอย่างไรมาในใจเรื่องนั้นจำมันคลาเนาะ การจีดมวยตถาคตการจีดสลายจำไรการปีปองเราจีปโปติสัตนะโยตถาคตการจีดสลายจำไรมันเรียกปีโคตั้งหลายการเนาะตถาคตจีเมวงในจำไรพอหายเตวตอดในการจีนีเปลี่ยนดำใบรอวิธีสักจับโกนวงคือดำไรโกนเจ้าหรือบัตตถาคตในบ้านเตวตอดในตุลุ่ยสบังหรือบัตเปรอะอะเกะซาเวะ พอยอมมากรองในจอบคลวนเธอโดยจิเปรอะเธอโดยจิอะเกะซาเวะเธอโดยเนบูให้ดำไรในเคลียเคย
nè krong sbong chi vo ko hom ko hom vi sman da lok vi salain vi chou chat vi snat snal vi dau chi muay po po dang ta lok vi ot dai chek thoe ai te po oi ta lok men ten nung ot chek thoe ai ye pa ni men lok men ten da na po doich thma bjeak mynh kbai vi ban sbai hong yo vo pek hai a kdamrai ni khnia vi men thom a sanya ai dang pichana ai khoeng ta ko hom vi sman da lok doich yei yei ro ngai chang ot khos khnia te pan men priep upama nyom ta damrai te chong ni yei tha jeung ro ngai nung ot khos khnia te oi ta khoeng បកលកណាមួយគេក្រងស្បងជីវរគេរំកលាច់ឆាច់ផឹកស្រាអប់ស្រីយាយជាលោកមកប្រទេសតបល់កាច់យកអញលែងចង់ធ្វើបន់អាលោកណាក៏ដោយលោកណាគ្នាអត់ដឹងអីផងបងហើយអានោះវាយកខោលលោកយកស្បងលោកយកមកពាក់សោះដូចទេវតាអត់ដឹងចឹងអីយើងអត់មានការពិចារណាជាលោករាប់ម៉ឺនអង្គពេញមកប្រទេសអូអាគ្នាអត់ដឹងអីនោះអាគ្នាអ្នកល្អល្អអូយើងមើលទៅដូរដៅដូចអីទៀតឯងខំបួមកភ័យឆ្នាំ30ឆ្នាំអ្នកខ្លះ40ឆ្នាំស្លឹកសឹកយកប្រពន្ធអត់ទៅ
อมเสียดองไงนั่งเมียนกรรมวิธีเก็บแผลประคอมาเป้าไอ้หอมเตจวัวหอมวัวหอมมาซ้อมไตชื้นวัวจะเงี้ยจะงามวัดเจ้าหอมมาเกิดแม่เนี้ยยางน้ำเหมือนดึกเด็ดรอบบัวตังปิดขมิ้นมาละอ้อละอ้อขณีวัวมันได้ตะพักซาตะเอาใส่น่ะเต้าดาวปุ๊บประดับไปอย่างมกให้เอาขณีตะปุ๊บประขณีเธออัดเกิดแม่เนี้ยโดยตะโกนยืมวัวอัดทรอบดาวรอมดาวเชียงดาวพักดาวสี่อย่างวิเธออัดเกิดแต่เราชอบพลอนได้กับวิเธออัดเกิดเมียนตามันดึกวัวอัดเกาะเสียบหายวัวตะเธอจังเกิดแม่เนี้ยจังยืงอัดประวัติจานายืงกันกันติ้งเอากระใบขลุ่นยืงนะปนัดเพี้ยจานว่าอัดบานกึศกันลือโซกีท้ากันเคยต้องว่าป้อนังไงใหญ่โตเนี่ยเป็นมาปฏิแม่เนี้ยอันนั้นหายได้ดมไล่ปุตสัสนายืงมือเจ็ดแต่ทะเลจบนะจังบานมาเจ็ดปรับเงียบยมตับชี้ยิ้มขนมกาสระการนัสระรวยรวยเต้าปัญญายืงเก่าต่อปนัดสระนั่งเด็กกาปิจานาจังโลกตรำเต้าเทิมจังมันเก่าเต้ปันในเมาปีเกยยอสมปตกาใส่หยบพอหรือบ่แปรแกสาวแย่ยมอเปียตีวัดตอนน่ะดอกเปียกกระหอมกระหอมต้นดำไรเคยเวสลังเตวตอตงเอลกบาลจำจะนำมือเอาต้นดำไรนานเอาคอยเก๋เตวตอตงเอลกบาลหายดำไรนั่งดาวตามอ่ะพี่พอเคยน่ะโลกเวสมาน่ะโลกจังเวดาวตามให้ตามเตวตอตัวดอกตอดอกกระดาลเปรย์อ่ะนกเตะกระก้อปอสำลับมาบานมวยน่ะโยใส่ตัวลุยโยตัวปลาจังจำชีวิตใส่แล้วตัวจังเตี้ยนะดำไรนั่งดาวตามมวยเตี้ยได้ไปวงตัวเตี้ยนะให้ประปูติสัตเนี่ยได้เก่าจะใส่ดำไรจะชงอะไรชี้จะโกนเจ้าเองอยู่ตัวบัดมวยอยู่ตัวบัดมวยจะตัวบัดตัวบัดตัวบัดตัวเวตเตอร์น่ะเวียบัดเราเคยตลอดมาเวงน่ะไปไปวงต่อให้ยืมเอาปีกาครุกรองบางยืมมันล้อบานเจ็ดดำไรโกนวงน้องวิเชตตัวไปไปวงอยู่ตัวจะออกจะเอาตัวจะเอาตัวเก่าจะประดมกัดไปจานาไงนั่งอันดูออกจองเอามุกีน่ะจองรอมูหายมือว่าเต่ามือละหายไอ้น่ะจังดาวมอกรอยกี้ดาวมอกรอยกี้ดังตาจังซอตามปัดบกกลนี่คลายคลุนไอ้เต่าจีสังเต่าจีซาเวะหรอบ่เปรียสมาสามปุตดำใบจำจับก้นวงอันจังซอดังหายปอไงนั่งอัดเต่ามกกี้ที่ดาวเลี้ยงเลี้ยงนองคอยกี้เอาก้นเจ้าเต่าอ๋อดำใบรอวิธีสักจับบกกลนั่งจับตีวัดตอนดาวเกเต้าอ้อก้นเจ้าเต้าอ้อจับเตี้ยวตอดบานปอเรียบนังจวนสำลับเตี้ยวตอดเจ้าโยปอปันแต่แต่แม่คือสกไรอัดตรอมคันไตใส่จะนี่ปอน่ะปองการคันไตไปนังมาซาตีนอาชีพมวยนู่นชีพจีเวสันดอนนู่นตาจูจูโยกลีจิลีกฤษณาเต้าไวดอมนังมกนังรอเตียงสนาบังปันตาจูจูเจ้าไปนังตีนปันแต่คันไตอดทนบานไปนังตีนน่ะนังบานปองเมนทอคันไตบารมัยต่างสามสับปองถือบานปันในยืนกรุบเนื้อวมเงยตราดังนั่งโดยซาบารมัยสามสับนั่งดูอัดตอนเมียนเคยเหยียดโยมเธอบานมวยเตบานตะเตียนน่ะบารมัยมวยเตเตียนน่ะบารมัยนั่งบานตาคางดาวมเกตีนแม่เนี้ยเตียนน่ะอบปะปารมัยหนึ่งเตียนน่ะปารมัดปารมัยมาตอนเคยเนี่ยเธอบานตีสมัยนี่คืออัดตอนเมียนเนี่ยเธอบานเตบะเตียนน่ะบารมัยเคยเธอบานคละใส่ตั้งเตียนน่ะบารมัยโยมไอ้เลวัดทอกเกาคลุนได้เน่าจอบจะเปียนคลุนเนี่ยเตี๋ยหอดโดยกวาดโดยใส่กอดโดยเข่าโดยเอาโดยใบตักนมจมในนี่ใจร่วมหรือบอกเกาคลุนยื่นยื่นไอ้เอาไอ้เต่าจะเตียนบานแม่เนี่ยปั่นบานต่างอ้อที่นะน่ะไอ้เตียนน่ะอบปะปารมัยกิสมได้เอาได้
xong chướng xong sạc cái chị ơi sạc cái chị toàn đấy phần miền nè nè thơ bà nữa vừa đó nè đó là tiền là paramat ta paramai xong chỉ vật ơi chỉ vật tiền chẳng phải sama samput bọn khăn tay ban khăn tay bà mai pe năng tiền đấy bọn à pe để chiết chiết đầm ray chiết bộ để sát năng ban khăn ta bà khăn tay bà mai mà đòn nhà nơi pe để kê do con tao nó riệp năng tiền sna do một bánh bọn nè ta chu chỗ nó bọn ớt thôn ban pe năng tiết khăn tay bà mai cao pe năng tiền bọn thơ ban crop bà mai từ sam sập tiền là bà mai này có mẹ bà nhau để dạ thật thàn mê ta bê kha là hốt tôi khuyên nâng nà tiàng xam sập nâng bọn thuộc bàn bọn bọn bình bàn nà chẳng bàn chỉ trạc đăng thó trong này thà bàn bọn bình là bà mây xam sập nâng bình hời mà ha bò để chạ pram chạ để dạ bay bỏ tiền nẹ bò để chạ ăn kẹ bò để chạ tia rẹ bò để chạ chi bị tạ bò để chạ quật tạ bò để chạ chị đào nà nâng chạ để dạ bay lô cắt thì chạ để dạ nhiệt tắt thì chạ để dạ chị đào bỏ hao do ạt thang kia cả mẹ tiàng bọn bay rửa đây giờ mẹ kia tiàng bọn bay ạt thang bọn bay mẹ kia mẹ cô plau nà tiàng bọn bay nắng plau đâu phải sao tiàng bọn bay bỏ đại dương tàu đào tàu can tia rồi lót tóc bô cứ bẹt nẹp pin miền tập plau bọn bay nắng tia ở miền plau nà tia đào tận nẹp pin miền tập plau bọn bay nắng tia là dễ toàn nè nà plau ai kha bọn bay nắng nà lâu ắt đăng sâu chỉ môi lộ mờ nẹt nà chè bọn mà nẹt plau tận nẹp pin sama tịch thệ sama sang kẹp bao sama vi cha sama cam mon tao sama a chi vô sama vi diêm mô sama sate sama sama thị bài dây bài camera này mà mình nẹt cột nà nàng ai hay nhôm nhôm nó có ắt linh nà quật chơi sâu để ngay pí chẳng plau bọn bay nắng nà chè plau để dương tao nẹp pin ắt miền plau nà tao kéo bị bọn bay nắng tì hay tại dương ắt vô dương đau khó nè đau khó hả mấy có khơi chạy sợi nhớ sọc bè xa trả bạc bè xa trả của màn cho nằm muốn mê nế nè có xuống thòm mà ca tâm mà chọc tâm chặt chạy bà nà biển lùi ở hết bàn chọc tục bạc rạp không ai dương chặt à ca bị tập bông bông tích tích nâng ở nhà thò đây đây nè nâng bò mình ti thòm mà ca nè nâng bạc đầy ôi nè kì ôi lùi ôi cả tí tui tóc bật tục anh là hốt đò là trả chì bè xa bàn dương bà ơi bình mà bật tí hết bàn dương tục bạc rạp à nâng bởi chở này chăng tò là sạch nó bùa xoay lùi mên tên bàn tập bè chênh à nâu là mòm à tí đôi dây tao ngay chẳng ra con chư là mòm mòm ọt vô tập bè đấy sọc chất tình có ba chú cho mà đọc thuốc xanh bom xanh ở đâu rồi chư mà anh tế nó bàn vô tao bè nè nên chẳng nè nên chẳng ná chẳng công chăm đòi chư thương ngôn là mòm mòm châu bè là hai tao hay đôi dây cục kia dương rồi ngay bông là chư á chư cục tập kia năng bỏ chư ai khác đăng ấy đăng luôn dương bông chư cái gì chư cái ba cho con vạp láo dương nó khởi đã chư cái lột chọn xuống đấy mà xua chư cái thế bởi chư cái ọt bà ba tới chư cái ba cho con bẹt dương đâu này miến đâu nông bình miến đâu khai miến chư cho các bẹt nông bình miến bẹt nó khai miến bánh tay chư đại thơ mai chọn này dây nó chư cục kia nó cứ chùm ngư phâu chập dương á nè rồi ngay nó bông là chư ấy đăng chư ấy á chùm ngư đại dương chư cục kia miến bay thông một phát nhôm chăm nè chư tì mũi lột tại chư lột phẹt chư tì pi cứ chữ ngư tô xạ ai chư tì bay cứ mồ hạ lô phẹt tô xạ mồ hạ bay nó chư cốt đặc nia gọi là tì ấy chớ này mẹ đấy chẳng bà chư cai chọc cho cái chư có ba vần một tì tật bờ mặt bẹ đồn tiêu tật cả bẹ ai thầm bờ mặt bẹ đồn riêu cả bẹ ai cột sọc bẹ giang này dương miên nam nơi bẹ ai sạp kì rò khơ nháy ọt bà ba ấy nâu là dương tàu bẹ đấy ta bánh đà bà chư chữ ngư bay nó ọt lê bà thầm bà năng chia tì toàn đấy ta ngay ở tổ năm mà lâu này chia thế bà đang đặt chữ bay đang hái xoay như đò thò đang bay rồng ngóp bà bạn này thò nắng về miền một tiệt mà lọt tê xài ạt nằm bên trong bị chẹt tiệt đấy còn bằng hào tê cho dây đằng bị năm chia ba chữ ngư bay mình đằng bà phép ta chữ ngư hái ở phép năm cái lâu về lọt mẹ nè nà lâu phép năm tê cho nà lâu chữ tô sắc tì mùi tô sắc chật về cỡ cao bà chư tô xạ chất nơi dương đăng á đăng tại anh chư tô xạ ơi đi con này cả nạp bông cắt đau cả hai mòm nạc cắt đau cả hai dây cái bài tiền nạc đau cả hai ơ để chênh mau khuyên một dây nó thỏa màn đấy đấy con thỏa màn đấy bọc chàn bọc chàn cho tịnh lâu nè nè bông cắt đau ấy ở tiền hò nè đăng thật luôn ấy bông là chư tô xạ chẳng do thân em ấy tập chia ba là tô xạ nó ngồi chía thân em bẹt xâm tay anh thầm miên pi cọp cột nè nhôm lê pi cọp năng chía thân em cọp tì mỗi khăn tay crop ti pi sao rành chạ khăn tay sao rành chạ lê pi crop nè bỏ bắt là lê nắm tàu miên tắc lê chỉ muối bữa ăn tắc tế uôn lâu tắc thế có miên tắc lê chỉ muối đã nắm mấy pi crop lâu tắc lê bằng màn kèo tắc lê bay kèo nè là lê chỉ muối nắm pi crop mấy nữa chăm nắm crop ti muối khăn tay crop ti pi sao rành chạ rồi tắc để lê chỉ muối nắm pi crop nó bay kèo bỏ tắc kèo ti muối cứ tắc mê ta tất cao tỷ pi cứ tất cả là ná tất cao tỷ bấy cứ xoắn tạo sạc
bay cao nâng nhôm lép à, bò lép à tham pi crop mấy nhang hay đặt tật bay cao nâng chia đách phăng nhôm, bò phần men khởi nâng tinh nhá nè, men khởi nâng tinh ao đặt khăn ao đặt tô sạ chặt nâng cao, mưa tật khăn hay khởi nâng mót nâng tinh khăn tay khăn tay khăn tay khăn tay khăn tay, phần ọt miên bị mang sang xem sang kẹp ọt bàn lép ọt bàn ăn nuốt đôi tham phải chia, ọt miên cao tre tre bị chán nè, khởi nâng tinh khăn tay khăn tay bay tụt tụt tay bay giờ đây, nè anh nâng vật to là dương ăn nuốt hơi yul bị à thon nó mà cả khăn tay nâng phò, cho lô phe vịnh, nè. Bờ ca nam miên lô phe hai nà tao dừng cho tham ấy tờ lép bỏ nà tham pi crop lô phe này bỏ phần bạch lép chỉ môi tắc cái thì à lô phe này nà tờ tham đang tao bán nó bỏ tham đang vòng sau khăn ấy vòng màn tì bỏ lô phe à trong bán nó bỏ kêu mình chơi chơi mình chơi chọn à lui chọn plan cặp kinh bỏ quanh cho nên chuyên đi kêu mà đây luôn anh sửa hấp sang áp lực cái anh tự do bỏ dây nó mầm bỏ tì tì hó nè lô phe đang vừa lép hệ đấy ao tập bát sẽ sam phải chơi nhẹ buồn crop bỏ cho áp kia đang bỏ hệ rễ ao tập bát sẽ tệ xăm phải chè nhẹ, khăm ba cài ba rồi lắc đăng khuôn dương chỉ này, mơ ta cài dương này mong nâng lùi kê, sẽ tệ rồi lắc lẹt, anh lùi kê anh miền pì, anh do bọc kê cái sai sẩn nó cái đau cả hai nâng anh dân nè, hãy chấp bọc xanh chỉ kê mà do bọc anh vĩnh ta anh những người sai sẩn nó anh đau cả hai nâng nè nâng còn nè, sẽ tệ rồi lắc lẹt, xăm phải chè nhẹ đăng khuôn lẹt, ta anh ban mau để xa bon chân anh tàu quanh đò để xa bon, anh mình cua na sang ba tì. Bỏ anh trâu sẩn xong bon chip và to tiết anh cua khăm ba anh cua cày ba thứ nhất chẳng ắt do bọc kê cào tì ắt lốp lốn bọc kê cào tì bỏ nà chẳng buồn crop năng sẽ tệ xăm phải chơi nhé hệ rẻ ao tập bạc bỏ lô phe năng lệ buồn crop này vậy à cho đau tập mô hạ vùng ven bỏ do năm ấy do tập lệ pành nhà sa ma tịch thệ pi crop năng bỏ à trong cào này bàn pi crop nà khang đá pi crop được khné pành này tắt bay cào nà cắt đá lê buồn crop hàng trong lê pi crop và nắng nó chạm nó nhôm chạm ấy ở chạm mà linh oh. À lâu đi thân xa đau tới cho vòm lật xa đau chư chùm ngư tê môi chùm ngư tô xạ lê năm ấy dây và màn crop lê năm màn crop pi crop năm ấy khăn tay nè sao rành chạm mùi tiệt mày đấy khăn tay sao rành chạm hay lê chùm môi tắc bay cao tắc ấy khá cao tìm môi tắc ấy cao tìm mũi cao tật mê ta bò cao tì pí tật cả rồi ná cao tì bấy xăm tàu sạc miền này thầy dương lê chỉ mũi tật cực sẽ đây ở nách sẵn đau sẵn cổ kê tao dừng lợt đầy quay kê ọt cao mọt dương chi kê ọt cao khăn cao kê chong cũng nông áp xếp chia bạp tẹ lơ kê ọt cao tì cả nà miền tật bay cao nâng chong bò xâm nhập lê bao về thầy chia áp lâu chất bông à cái đau này với nhé đồ dương cái đau cá dương tao ngu tất về thầy chia mẹ nế dương cái đau cá dương tao châu mà sân thầy chia về thầy chia dương cái đau cá dương mà cho cao mà lúc về thầy chia giang ná bơ à chất khăn nông ní ọt miền tao ngu tất thầy chia tế tỏ do à tất bay cao nâng tao phát bàn về thầy chia tỏ nế nà đôi cái đau nông khuôn nâng và to là dương đặt tật đôn lia chỉ môi nâng à và mặt đây tóc bọc chô kia tóc rư môi cò trâu bạch ấy tóc đặt tóc vừa thì chạy ấy mẹ này vậy nâng à to lếp chô nông bốc bàn thì chạy à khăn chanh bị khăn nông này ở miền ngụt tật khăn kéo nâng thì chạy tê to này vậy nâng ai hay cắt đau à khăn nông nên mẹn thòm bà đá tên này vậy nè à cắt đau khăn kéo này là móm móm này được mái bọn bạn nhớ này là móm ấy nà vừa xuống lấy bàn bà cắt đau chanh bị khăn nông ở miền bằng côi chăng bàn ấy ở miền bằng nhầm đặt ta đã dây cả ở đây mẹ này nhô bó ta cắt đau chanh bị khăn nông ấy liếp mà sao liếp mê liếp mà sao liếp kem ố mà giờ nhọp thì tôi chọp mọt đó bà cắt đau chanh bị khăn nông ở miền liếp mà sao liếp kem ấy sát mà nhầm ấy xóm xóm đặt kia chăng thế bà xanh là cắt đau chanh bị khăn nông mực mực ở hiền mơ ấy nhông nà mê này dây hay liếp á liếp á liếp mà sao bay khlón gọi nhầm ở sát đấy nà à cọ chương dẹt đây kì lê nhau lơ tua là khâu nó tiết à dẹt nó lơ chá nó thầm mà thầm mà đo mà nó cắt đau cả hai này thế à cắt đau chanh bị khăn nông luôn này thế à dẹt nó lơ chá nó à cọ mến bà nà cọ tầm mục ấy cháu cú pan pan cọ đây nè chứ cốm cho chứ ca nè chứ cốm pan chứ cốm đang cái đó là dạng nó bị tranh tại dạng o mới dương sao mình thế mẹ nè nàng ai bạn này dạng nó tè thì ọt cho cô men bạn này tranh mà tướng tay tiền tật bỏ tướng có bật tay chan sẽ nàng ai tướng kêu này ọt của bồn cồn mấy thon mà đây nãy dạng ọt cho cô mình nàng chẳng mà nó dương cái điên điên ọt rung chật dương nó còn khai là dạng lời chát là dạng còn chát đấy bỏ nè chẳng không prăng hạt bột lột đom ọt rung chật dương nằm bay sẽ đầy sọc nè đầm bay sẽ đây chậm ra hơn hãy sóc tầng bay chậm bắn chậm ra hơn tiếng cột sao từ gần này chưa thể chia từ một tiệt đó chẳng bao chư chừng ngư tô sạ tìm mối lệ nam pi crop phật tật bay kèo nè crop tìm mối khăn tay crop tìm pi sao rành chắc tật tìm mối mây tá tật tìm pi cả đàn á tật tìm bay san tàu sạ đó là chư chừng ngư tìm pi lô phe dừng lệ nam buồn crop hệ rễ ao tập bạ nè hệ rễ ao tập bạ sẽ tách sang phải chia nhẹ buồn crop nè đó là chư chừng ngư tìm bay mô hạ vùng quê pành nhà sa ma tật thể
ពោះមានបញ្ញាកំណត់ដឹងពោះយល់ត្រូវណាស្គាល់ហេតុនិងផលបកលតកាណាមានណាបញ្ញាសមាធិយល់ឃើញត្រូវដឹងហេតុដឹងផលណាពោះហើយតមោហអវិជ្ជាបាំងមុខឲ្យអត់ដឹងខកដឹងត្រូវទេណាអត់ស្គាល់ម៉ែស្គាល់អូទៀតអញ្ចឹងណាឥឡូវយើងនិយាយរឿងគោធម៌យើងខាងដើមណា ដែលមកបច្ចៈខាងដើមថាគោធរយើងថាយើងកើតមកដោយសារបុណ្យរស់នៅក៏ដោយសារបុណ្យបើបានសេចក្តីសុខចម្រើនក៏ដោយសារបុណ្យដូច្នេះយើងខំប្រឹងស្វែងរកសេចក្តីល្អស្វែងរកបុណ្យរកកុសលដើម្បីជាឧបនិស្ស័យក្រែងលោវាបានមកមនុស្សដែរប៉ុន្តែពូជមនុស្សបានត្រឹមតែពូជមនុស្សហើយយើងគ្មានឧបនិស្ស័យក្នុងការរស់នៅបានសេចក្តីសុខមានរបបប្រើមិនកើតដូចជាទេវតាដែលអាត្មាលើកអំបញ្ញមិញនេះក៏មានសពុតល្អយកមកប្រើមិនប្រើមិនសមនឹងខ្លួនលើកយកមកព
dương hay nhiệt nhôm để miền khuôn chẳng là tia ho ta con cái thâu tia thông ơi đê ban một nâu tôm khó mà năng dựng đăng khuôn dương cái thâu mà xanh thì chia ơi nâu mà xanh thì chia ớt bán mà nâu à tầng hào bọ lệch bọ cao năng à năng dựng đăng khuôn dương miền là bọ ngang dương hôp mình cao ớt à năng dựng đăng khuôn dương chẳng dựng băng thơ mách sẵn xong một bạn đi xảy nà tư à nà cốt thì chia tôi cũng ao về chắc ao về ban sạc đây sọc sạc đây chìm ra nó vừa lo đôi nẹ khla nẹ khla kì cao mà lo nà nhung rút sầm bắp có kì bán chạy đi ra sầm bắp có kì miến nhiết ta sầm bắp có chìm có kì miến à rốt khi sầm bắp ở rốt nó có vầm sau miến phô kẹ sầm bắp trọt thôn nó có kì sầm bồ nhiết ta sầm bắp có kì sầm bồ chả đô nhô mà chạc bọn ngay năng chăng đại thma ta sao bị đau kê mau thà nà tê mà phê chân nam chiêng mà nấy tâm khơi bọn dương mùi năng bàn phở sọc trơn mẹ ណាប្រសងប្រសងលោកធ្វើទៅមានច្រើនប៉ិនចង់និយាយតបនបរិស័ទយើងប្រសពធ្វើធម្មតាកម្របានច្រើនចឹងណាខ្ញុំមើលយើងអង្គុយពេញរោងទាំងអស់នៅលើតុកផងក៏នៅកៅអីផងច្រើនអូច្រើនគ្នាណានឹងចឹងសិតតែយើងសម្បោដោយញាតហើយតែញាតតែសម្បត្តិណាយើងបរិបោដោយញាត hay chọn ta ta đầm bay ấy đầm bay sầm bầu nhiệt ta sầm bát nó ta dương sầm sao một bạn đi say ấy nha đôi ta lâu nâng chăng ạ đôi ta phong là thơ chăng ạ crua xa quạt cặp phong là thơ chăng ạ crua xa là bao lực dây ở ba sẽ ca tăng nghiêm phong là thơ chăng ạ có do nhiệt do mắt sầm đây sầm đau tôn plon ệ để ra bắt tôn plon sầm đây sầm đau bị rồi phải xa nè chỉ rắc lẹ cả nặng tôn plon tiên trăng nè miên ca sầm crua sầm đau nhiệt là tây kỳ miên tốc tới rẽ dục lúc bập bìm bập bơm ấy ta không răng thẹt con với phong môi phong pi từ chưa cha ư a ư a từ chui do ở xa kế đó là dương miên pa nhà ha với cái màu pin chẳng à năng chẳng nó cài vào nhiệt hay nhiệt nó mềm miên ta lâu năng tì tâu à na cốt thì chia tâu na mau na có cây sả lạnh nè cây trôi chất nhiều mơ nẹt khla nè nhiều ông đại sầm qua luôn anh chơi hết bọc cô khla cả nè ao cái sọp từ mảng tâu na có cây ao trôi chất này nhiều sọp miên à rầm tháp pê khla dương chi lan con từ lên câu nộp nồng pin cả nè lan đòn lan con phím ở đại sọp dây năng sao cả nè cái lấy khơi một dây năng mày được cào cả hai dây năng quá rồi trôi ao trôi chất sao nhập trong cùi các bạn mày đấy nè sọp mai ông chơi chết ông chọn coi các bạn còn thấy ở đây cũng nung anh khné mà đây chốt khné mà mát sọp và khơi mất ông chơi chết rồi mòn còn mình nô class sản xong một bạn thì say ông ao kia câu chơi chết nè ông ao kia sờ lạnh nè bon ba bảy tám mươi này ngày thì dừng riêng bị cha na bị chỉ vật dương rồi lâu bị chạm ngày dừng đằng à cua cao cua khai nè dừng cua sản xong sẽ đây lọ chiều bạn thì say còn nè nên chậm nè còn là lâu tới ông chơi chết hai ba mà nung miên thoa sọp anh nhung ថ្មមើញោមប្រុសថ្មគ្រួសារថ្មជាទីហមមិនមែនតសើខ្លួនគ្រួសារខ្លួនឯងទេចង់បញ្ជាក់ថាញោមប្រុសគាត់អ្នកបួសជាចៅអតិកាមុនអពតក៏ដល់ពេលអពតចូលគេចាប់សឹកប៉ិនតែការមុនអពតគាត់បួសជាចៅអតិកាដែរដល់ពេលអពតចូលគេចាប់សឹកហើយក៏គាត់នៅតែប្រកាន់ធម៌ចឹងបើមកតាំងពីកើតដឹងក្តីមកតាំងអាត្មាតាំងគាត់អត់ដែលបានអាល់កអ្នកណាមួយទេសັບតូចសັບធំអីគឺអត់ដែលបាក់ទេហើយបើដូចថ្មផងតែនៅវត្តតាំងពីអាយុ 6 ឆ្នាំចឹងឆោតតបាយវត្តដែលទៅសម្រាប់អ្នកណាក៏ដែលបានមន់បានទីអាណាសម្រាប់មួយអត់សោះញោមបើណាអត់សោះកែងលោកដើរតាមផ្លូវអីជន់អាសាប់តូចតាចអត់ដឹងដោយអចេតនាអីមិនដឹងទេប៉ិនព្រះលោកថាអចេតនានឹងវាអត់ទោសទេអត់បាបទេបើណាដូចជាព្រះចក្របាលទ្ធេ លោកខ្វាក់ភ្នែកតង្គួយលោកដើរចក្រមជន់មេមមីងាប់រៀលអូពិខុសដល់ឡាយទេទៀនអូដល់ព្រះលោកថាទេមនាលពិខុសព្រះអរហន្តព្រះអរហន្តលោកអត់មានចេតនាណាគិតនឹងសម្លាប់ប៉ុនប៉ងនឹងសម្លាប់ព្យាយាមនឹងសម្លាប់ទេស្លាប់នឹងសັດសັດនឹងមិនមែនស្លាប់ដោយសេចក្តីព្យាយាមសັດនឹងមិនមែនស្លាប់ដោយការគិតទុកជាមុនទេចឹងអត់ទោសអត់បីអីទេមនាលពិខុសទាំងឡាយណាទោសនឹងវាកើតឡើងនៅពេលដែលចេតនារបស់អ្នកទាំងឡាយនឹងវាមានចំពោះចិត្តទៅ
น่ะนั่นจังน่ะจังยงปรอธรรมมาสงกอลมือได้ตั้งปีขมัยมามาได้เคยกอดเลิกได้ตาอากอมอนมวยที่อดเตะเนี่ยบูปีมนเมาน่ะจักจักปีมนกอดอายุ78จิสกอตายได้ให้ปอปอนตาติดตุยน่ะจัดเชียงปอจัดสลาอ๋อจังกอดสันซอมทอจังอ๋อซอกอ่ะ ให้สับโดยจิโก้ก็จะหายตำจะก็อดโลกเตะตกละโหดดาวิสลับกลุ่นวีให้กอบเจ้าติดอดโลกไอเกติน่ะจังนะน่ะใครไอ้ละโหดดาวิงอไอ้กอบเจ้าก็น่ะอดเพราะน่ะทำบ้านเธอบอลซองกระเตียนไอ้ไอวีเทปันได้กอบเจ้าอดเอาเนี่ยนามาโหดเนี่ยน่ะสมอดเอาติก็ได้ขาดน่ะนั่งซกดอกสับนกน้องเตะนั่งติดเงียบมือน่ะก้มท่าดอกมันนุ่งจมเวงกลุ่นยืงให้เตะออกมานะบ่ยงประกอบบ่อเตะล้างตะพนมกับตะแปงหมอมาตัดไอ้บ้านจอมมาเวงไอ้ใบไงบ้านจอมมาเวงไอ้เตะ
ปานឥឡូវនេះអត់ទេ2500នេះទោះគេស្រឡាញ់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយទៅណាមកណាតើចាក់សោណាយេអឺអូណាអត់បាននេះមនុស្សឥឡូវនេះអូមែនពីមុនទេ២ឆ្នាំមុនរឿងផ្សេងណាយេហ្នឹងហើយបើអត់ចេះលួចគ្នាទៅចែកគ្នារស់បើឥឡូវនេះហ៊ានតែចាក់សោឥឡូវកុំថាយើងស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណឹងលោកតែអូអស់អញ្ចឹងតើយើងប្រុងប្រយ័ត្នមនុស្សបច្ចុប្បន្ននេះមិនត្រង់នឹងគ្នាមកមិនដូចពីមុនទេ ណាស់មកដឹងក្តីពីឆ្នាំ96 90រឿងផ្សេងអឡូវយើងនិយាយរឿងយើងនេះណាអញ្ចឹងកាលណាយើងខំប្រឹងសន្សំសេចក្តីល្អទៅវាសបោញាតសបោសេចក្តីសុខណានឹងសបោគ្រប់សពបែកយ៉ាងដូចជាយើងឃើញជាក់ស្ដែងបុណ្យកុសលវាឲ្យផលមកអញ្ចឹងណាឲ្យផលមកអញ្ចឹងណាសេចក្តីសុខនឹងបានបច្ចុប្បន្ននឹងហើយបាត់អត់ចាំបច្ចុប្បន្នអនាគតទៅជាតិទេ